Pnawn da i chi gyd. Croeso cynnes i chi. A braf gweld sy'n gymryd o'n chi y pnawn 'ma. Felly, yn gyntaf, mi wna i cyfeirio chi i'r gwestai denig pnawn yma, sydd yr athro yn gyda Chris. A dim ond i nodi, mi fyddai'n edrych ar y ffôn o bryd i gilydd oherwydd bod y nodiadau yn hyn, a dwi ddim yn bod yn yn amharchus nad i fi felly. Diarmait, fel mae plant gyda fi adeg super. Iawn te. Mae Diarmait yn aelod o uned ymchwil yr Ysgol ar Iaith, Polisi ac yn Chriost. Mae'n drodor Iwerddon ac yn awdurdod ar leafrifod ieithyddol a chynllunio ieithyddol. Mae ddiddordebau ymchwil eraill yn cwmpasu nifer o feysydd, gan gynnwys natur y berthynas rhwng iaith a gwrthdaro o bersbectif cymharol, Ewropeaidd ac yn ogystal iaith yng nghyd-destun y ddinas, a hynny o bersbectif cymharol a rhyngwladol. Mae ganddo nifer o cyhoeddiadau ym meysydd y gwyddorau cymdeithasol, dyryddiaeth a chymdeithaseg iaith. Felly croeso nawr i ti, Diarmait. A dwi'n meddwl, o safbwynt llyfr ei hun, mae yna falle ryw awgrym yn y nodiadau yna chi fyna ynglŷn â cefndir fel academydd, rhywun sydd yn ymhel â nifer o bynciau, o nifer o safbwyntiau gwahanol, a mae hynny falle nodwedd hefyd o'r llyfr. Dwi'n eich nabod chi, wrth gwrs, trwy rhai o'n trafodaethau ni o gwmpas athroniaeth ffidyddol, rhywbeth sy'n ddim wedi rhesu fyna am hyd eich ddiddordebau hefyd, ond wrth gwrs yn hyd-destun y pwnc i ni yn mynd i drafod pnawn mae gwleidyddiaeth ag athroniaeth a safbwyntiau gwahanol yn ganolog i hynny. Mae e hefyd yn ogystal â bod yn llyfr academaidd difyr, distrau'r gallai rywun gweud. Mae e hefyd yn llyfr â naws bersonol iawn, bydden ni'n awgrymu. Felly falle fel man cychwyn, a fyddech chi o bosib yn gallu rannu gyda ni rai o'ch profiadau personol sydd falle'n chwarae rhan o safbwynt y symbyliad i ymchwilio a thrafod y llyfr, a hefyd falle sut mae hwnna wedi datblygu a dylanwadu ar y ffordd oedd y llyfr wedi esblygu dros amser. Okay. Cwestiwn hawdd. Dyma. Y reswm, dwi'n credu'r reswm dros sgwennu'r llyfr yn lle cynta yw rhyw brofiad o'n i wedi cael wrth i mi sgwennu cwbl o lyfrau eraill, dim bod fi mae blog o gwahanol lyfrau wedi sgwennu, ond ydy gofyn, wel, dros englyn yn ôl eich bethau. Dweud wir, o'n i wedi treulio cyfnod yng Ngogledd Iwerddon, dwi'n dod o Ngogledd Iwerddon, ond wedi treulio cyfnod yng Ngogledd Iwerddon yn gwneud gwaith maes ar gyfer llyfr ar brofiadau carchorion gweriniaethol Gwyddelig o dysgu'r Gwyddelig yn y carchar yn ystod y trafferthau yn yno. A tra o'n i ymchwilio i hynny, o'n i wedi mynd ati i wneud ychydig o waith cartra ar darganfod a oedd na brofiadau tebyg i hynny wedi bod mewn rhyw wahanol rannau eraill o'r byd. Hynny, a oedd na enghreifftiau eraill o gymunedau o bobl oedd yn y carchar am resymau gwleidyddol oedd gyda rhyw gysylltiadau arbennig iawn gyda rhyw iaith neu gilydd, ac yn neithio rhyw brofiadau o ddysgu iaith. Ac yn ei cwbl o gymunedau, ymhlith y cymunedau desir o traws nhw, oedd dwy gymuned yn Mhalesteina, y dŵr i fi. Un ohonyn nhw yw'r carcharorion Palesteinaidd Arabaidd sydd yn y system o'r carcharorion Israelaidd, ac o'n i wedi gweld llawer iawn ohonyn nhw wedi mynd ati i ddysgu Hebraeg, Hebrew, mwyn gyfoesi yn y system o garchar dau yno, oherwydd y system addysg yn hwnna, diffyg system addysg yn mae'r rhanwydd neu roedd y rhanwydd cyrraedd iawn o bobl Palesteina heb dysgu unrhyw Hebraeg pan yn blant, a felly'r unig iaith yn aml iawn oedd gyda nhw Arabeg. Felly pan nhw'n ffeindio hynny
yn y carchar yn Israel neu filo tebyg, hwnnw methu cyfathrebu gyda awdurdoda'r carchar ac yn blaen. So, oedd rhyw rai o rhain wedi mynd ati i dysgu Hebraeg tra yn y carchar. Wedyn y gymuned arall des i ar y tras nhw oedd cymuned o y ddebon oedd wedi adfydiw yn yr hen Undeb Sofietaidd, oedd wedi mynd ati i ddysgu Hebraeg tra'n dinasyddion yr Undeb Sofietaidd. Gweithgarwch adeg hynny oedd yn anghyfreithlon. Felly be oedd hynny yn meddwl oedd jyst yn cael ei dal yn dysgu Hebraeg tra'n byw yno, bydde mewn perygl o gael ei danfon i'r gwlag, ac oedd llawer iawn ohonyn nhw wedi bennu lan yno. Ac yna, diwedd yr 80au, dechrau'r 90au, gyda cwmp o wal yn Berlin, a diwedd yr Undeb Sofietaidd a hynny i gyd, roedd llawer iawn o'r rhain, Rhysniks o'n nhw'n galw nhw, llawer iawn o'r eberon Rhysnik na wedi cael caniatâd i deithio i Israel, ac oedd lot ohonyn nhw wedi creu cymunedau newydd draw yno. Rhai ohonyn nhw wedi mynd ymlaen i gael gyrfaon gwleidyddol o bwys, dweud i fi. Beth bynnag, penderfynais i ar ôl gorffen y llyfr ar y carcharorion Gwyddeleg yn Iwerddon, bys ni'n mynd draw i Mhalesteina mwyn trio cwrdd ar rhai o gwahanol bobl felly. Y ddwy gymuned yma, jyst mwyn cael dysgu ohonyn nhw eu hunan, y profiad yn nhw o dysgu Hebraeg yn y carchar yn Israel, a'i profiad yn nhw fod yn y gwlag, ac oedd hynny wedi arwain at rhywbeth eraill bod wedi arwain yn y pen draw y llyfr sydd bod. Felly, mae gynnon ni fan hyn cynnig sawl ymweliad a Palesteina, felly dros gyfnod amser, a gallwn ni ddisgwyl hefyd bod na falle codiadau neu gynnyrch arall yn mynd i fod mas o'r un, os ydych chi corff o Ymhlith? Mae'n ddigon posibl. Es i draw fyna gyntaf rhyw 10 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Ac oedd wedi, gyda Covid a hynny gyd, oedd wedi cymryd tym bach mwy o amser i mi roi'r gwaith maes a llyfr at ei gilydd nag wedi wedi rhagweld yn wreiddiol. Bosibl byddai'n sgwennu rhywbeth arall hefyd, oherwydd un o'r profiadau rhyfedd o'n nhw wedi cael tra'n gwneud y gwaith maes yn Ngogledd Iwerddon, ac oedd wedi dod yn ôl ata i wrth i mi wneud y gwaith maes yn Mhalesteina, oedd bod fi, mae'n amlwg wrth i chi ymchwilio ei bobl fel yna, terbysgwyr, rwy'n mynd i gwrdd y phobl sydd wedi gwneud pethau rhyfedd anarferol iawn, pobl sydd wedi lladd pobl eraill, bonio llechys, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, wel, nid wrth gwrs, diolch ni ddim yn rhaid yn anodd i neb arall, yn rhaid sefyll na heblaw amdana i, ond mae aelodau o fy nheulu i, mae perthnasau fi, mae pobl o'n i'n nabod yn dda yn yr ysgol ac mewn cyd-destynau gwahanol eraill, wedi cael ei lladd yn ystod y trafferthau yn Ngogledd Iwerddon. Gan gynnwys perthnasau agos iawn i fi, yn dod. Beth bynnag, yr un adeg, mewn un cyfweliad, o'n i'n eistedd y lawr o flaen rhywun, ac ath i trwydd yn meddwl i, tybed ydw i'n eistedd o flaen rhywun sydd wedi lladd rhywun dwi'n nabod, ond o fe. Ac wrth gwrs, gyda'r amser, gyda breigl broses heddwch ac yn y blaen, mae enwau pobl sydd yn gyfrifol am wahanol bethau felly, sydd ddim wedi bennu ran yn llys, wedi dod yn fwy cyhoeddus. Felly, erbyn hyn, mae eitha syniad dy fi, a phob un arall, pwy sydd wedi gwneud beth. So, yn dda canifol, gallwn ni drefnu yn bwriadol cyfweld y rai pobl sydd wedi lladd pobl fi wedi nabod. A beth o'n i'n meddwl, tybed sy'n brofi bydde fe i drefnu cyfweliad yna, sy'n brofi bydde fe i gynnal cyfweliad yna. Ac felly, mae'n codi bob math o gwestiynau, a bydd ddim o ddiddordeb i neb yn y gynulleidfa wedi siŵr, ond falle bydd o ddiddordeb i chi Huw. Ond mae'n codi bob math o gwestiynau moesegol a methodolegol a pethau felly. Hynny yw, sut bydde fe i fi gael caniatâd i wneud ymchwil lle dwi'n eistedd o flaen rhywun sydd wedi gwneud rhywbeth mor bersonol a hynny i fi. So mae'n codi bob math o gwestiynau
Athro yn y dol metodol ego. So mae rhyw feddwl dy fi roi hynny mewn rhyw lyfr neu gilydd ar ôl hwn. Mae rhaid i hwn sort of steindio i draed gyntaf cyn yn dati i sglennu rhywbeth. A ydych chi'n sôn fyna ynglyn â hunan, a ydych chi'n sôn ynglyn â'r distro sfennu a mod ydych chi wedi cydwyno y gwaith. A yn sicr mae'n taw rhywun bod y fi, Robertai, yn falle fwy amlwg na beth bydde rhywun yn disgwyl ac yn gweld o safbwynt falle gwaith mwy traddodiadol academaidd, a ydych chi falle yn cyffwrdd yna ar reswm neu un o'r symau falle bod e'n addas mewn chwydr o'r fath i os i gyffi rhoi sylw i'ch lle chi o fewn y drafodaeth a'r pwciau yma, a mae'r cyflwyniad yn cychwyn gyda un o'ch profiadau ffurfiannol, gallai rhywun awdymu o pan o'ch chi'n bachgen ifanc yn gweld milwr wedi cael ei ladd. Ac eto, dydy hynny ddim falle yn fan cychwyn arferol bydde rhywun gweud o safbwynt y math o arddull a ffordd o fynd ati mae academyddion yn draddodiadol wedi gwneud. Felly, hynny yw, wi'n cymryd bod e'n wirionedd i awgrymu bod y profiadau yna sydd i'ch ffurfio chi a sydd wedi bod yn rhan o'ch datblygiad chi. Chod, trwy eich yn pyndod i fod yn fyfyriwr israddedig a uwchraddedig, bod hynny hefyd wedi gweimer i narratif y stori. A oedd hwnna'n heriol falle, oedd hwnna'n ceisio mynd i'r afel gyda, wel, be ydw i'n mynd i lleoli mi yn y drafodaeth hon, sy'n un digon dyrys ag anodd dar y Gymraeg. Ie, mae'n anodd. Nes i hynny am gwbl o reswm, falle dyna'r ffordd haws i ateb y cwestiwn. Nes i fe am gwbl o reswm, un o'r reswm oedd reswm personol fel petai, yn dilyn profiad o'n gwaith maes Mhalesteina. Des i ddim yn bodol o'r ffaith yn sydyn iawn. Bob tro o'n i'n cwrdd â rhywun, dim ots pwy oedd nhw. Llysgennad Israel Weddendale neu iddew ultra-orthodox mewn rhyw sefydliad anghyfreithlon yn y lan gorllewinol, neu rhywun oedd wedi arfer bod yn aelod o Hamas, neu rhywbeth felly. Bob un ohonyn nhw yn moyn gwybod o ble o'n i'n dod. Pwy oeddwn ni. Mwyn iddyn nhw benderfynu shwt fath o sgwrs o'n i'n mynd i gael gyda'i gilydd. So yn hynny beth, mi rydw i yn bond o fod yn ganolog i'r gwaith maes beth bynnag oherwydd roedd y gwrthrychau ympl ddim yn gadael iddyn nhw un o'r ffordd arall, oedd rhaid i mi fod yn bresennol fel petai yn y sgwrs. Ond y cymhlethdod oedd gyda fi gyda hynny oedd oherwydd y math o bagwraeth ges i'n nofio feddwl, dwi ddim mor llwydd o hynny i weid ar ba ochr dwi'n perthynllwyr pan o'n i'n byw yn Ngogledd Iwerddon. Ac o'n i'n byw yno hyd nes i ni bod yn begeiniau cynnar, so ges i'n magu ac yn blaen yn llwyr. Oherwydd oedd yn heulu yn Brothestaniad, ond eto yn byw mewn ardal wereneithol tu hwnt. O'n i'n super gyfarwydd ar gwerthoedd, ar teimladau, ar ffordd o byw i'r ddwy gymuned. Ac wrth gwrs, o'n i'n teithio i Mhalesteina ar Basgol Caerdydd, so fel gynesedd Iwerddon. Ond wrth gwrs, o'n i wedi gofyn cael caniatâd iechyd y diogelwch o Brifysgol oedd yn cyn yn pryfyw gyda hawliau teithio dinasyddion Prydain ac yn y ddau. So bob math o gwestiwn yn codi wrth i mi ateb y cwestiwn o'r bobl ma'n gofyn i pwy ydw i. So o'n i'n mynd i fod yn cael gynnwyr i y gwaith ymchwil beth bynnag. Mae'n rhyw reswm mwy athronyddol am wneud beth nes i hefyd. Hynny yw, erbyn hyn, mae bron o bod yn amhosibl i sôn am ymchwil heb i chi gyfadder bod chi ddim yn hollol wrthrythol. Hynny yw, mae pawb yn dod at yr hyn ma'n ymchwilio gyda ryw safbwynt ni gilydd.
So ni mae'n meddwl siwt bydde fe i fynd â hynny i'r eitha, i'r pen draw, gael weld siwt ma fe jyst i weid yn dwi'n bod brec, dwi'n mynd i fod yn hanol ar y pwyma, bwm. So di ddim yn esgus bod yn wrthrychol na dim byd felly, gwbl dwi'n dweud, dwi'n rhan ganolog o hwn. Beth bynnag mae rhywun yn feddwl o hynny. Reswm arall nes i fi oedd oherwydd y busnes trais. Un o'r sialensig yr ysgwennu am rhywbeth fel Palesteina yw mae'r bobl sydd yn byw draw yna wedi dioddef cynnert o bethau erchyll, dim ond pawch o rydych chi'n creu ato fyna. Maen nhw wedi dioddef cynnert o bethau erchyll. Ac mae sgwennu am y rhan o'r byd, sgwennu am y bobl draw fyna, dwi'n meddwl yn gofyn am sensitifrwydd neilltuol. A dwi'n meddwl bod dwi'n gobeithio beth yna bod yn gwneud yn haws i bobl eraill ddeall rhywfaint o fy mrofiadau mwyn iddyn nhw gan y pwys o mesur pa mor sensitif dwi wrth i mi drin y sefyllfa yn Mhalesteina, oherwydd dwi ddim yn honni bod wedi byw trwy bethau tebyg iddyn nhw, ond eto gyd, mae'n y brofiadau sy'n perthyn i fi sydd yn wethol o angyffredin a allaf rhywun draw yn Palesteina feddwl, OK, gan ni'n sgwrs arna ni. Ie. Wel, heb os, mae yna bwynt o cysylltiad yn dos. Os yw'n ddim am cymharu'n ormodol gallu gweud y cwbl gyda chi'r cyswllt sylfaenol yna o ran y profiad. A un agwedd ar hynna mi ydych chi ddim cyffwrdd arni fyna, oedd wrth gwrs eich convictor ti, ond falle gallwn ni fod nôl at hynny tua diwedd y sgwrs. A mae hefyd yr elfen yna o gymreithiad yn cael ei olygu yn heitl y llyfr. Fieldnotes from Celtic Palestine, clawr hyfryd, a ar y clawr mae gynnon ni darlun gan Ozzy Rhys Osmond, yr artist Gymreig, sydd yn un o 4 o artistiaid neu gweithwyr creadigol, gwedwn ni, sydd yn cymryd eich sylw chi yn y llyfr ac yn o'r un dwi'n gweld yn falle dull o chithau i fynd i'r afel gyda profiad Mhalesteina, a hefyd, ar y gallwn dod nôl at hyn, efallai hefyd cynnig ffordd trwy y dryslwch a'r sefyllfa a gobeithio falle am syniadau neu agweddau adeiladol o safbwynt yr anghydbod hanesyddol. Mae hynny am hwn i hefyd falle yn rhywbeth newydd i chi fel academydd symud mewn i beth fyddwn ni'n gallu falle o galw'n baes esetheg, lle mae rhywun yn drin gyda celf a phwrpas celf. A falle'n lle cyntaf o ran cymryd ni trwy rhai o hanfodion y llyfr neu y cynnwys, pam dewis y 4 artist neu'r 4 y 4 cymeriad yma o safbwynt mynd i'r afel gyda a cheisio cyfleu a myfyrio ar Balesteina. Pam y 4 penodol hwn? Ie, mae'n gwbl o wahanol resymau dros derys y 4 artist neu person credigol sydd gyda fi. A mae'n dri o bobl o Iwerddon, sef Brian Keenan oedd wedi afo bod yn wystad yn Beirut, yn Lebanon yn ôl ar ddiwedd yr 80au. O wedyn mae David Ymhlith, sef sgwenwr teithiol o Weriniaeth Iwerddon, beth i ddadl yn eithaf diweddar. Ac yn trefydd y nofelydd Colm McCann, sgwennodd yn orfel Peiragon, sydd yn seiliedig ar fybyd y go iawn cwbl o gwmeriadau o Balesteina ei hunain. Dywesis i'r 3 o wyddelod hynny oherwydd o'n yn cynnig gwahanol fathau o weithgaddwch creadigol, o'n yn gallu 3, ac o'n hefyd yn cyfro ychydig o gronoleg amrywiol o'r gwrthdaro yn Mhalesteina. So mae Diarmait mewn ffordd y siarad yn mynd ni yn ôl i'r 40au, a di'r wir.
A wedyn mae Colm y Can yn dod i ni at y cyfnod mwy diweddar. Ac o'n i wedi dewis Ozzy Osmond am gwbl o resymau. Un oedd oherwydd o'n i'n meddwl os oedd i ni fel ymchwilydd yn mynd i bod yn ganolog i'r llyfr yma, wel, dwi ddim yn ddigon mewn ffordd i ddisgrifio fy hun yn fel gwyddol, taw gwyddol ydw i. Achos dwi wedi bod yn byw draw fan hyn ers bron o gwrdd 30 o flynyddoedd. Mwy o amser yng Nghymru erbyn hyn, falle nag yn y webon. Sni'n meddwl bod, bod fi'n edrych di siŵr da fi, rhyw 25 oed yn ymwneud. Os yn i, di yna. Ond beth bynnag, dwi wedi bod draw fan hyn rhyw 30 o flynyddoedd, dwi'n siŵr. Ac felly, dwi wedi arfer yn aml iawn i bobl gyflwyno fi fel Cymro y leiriau. A dwi'n cofio digwyddodd hynny am y tro cyntaf rhyw ychydig o flynyddoedd ar ôl i mi symud draw ac o'n i wedi dysgu Cymraeg, ac oedd y person ma oedd yn cyflwyno fi i'w theulu hi, lle o'n i'n rhentu stafell neu tŷ gyda nhw, ac oedd yn cyflwyno fi i'r teulu, ac oedd y teulu i gyd yn siarad Cymraeg, a dyma hi yn dweud wrth y teulu, dyna Diarmait, mae'n dod o Iwerddon, ond mae'n Gymro. So, ers hynny, dwi wedi bod yn rhyw fath o Gymro hefyd. Ac wrth gwrs, reswm arall dros, so oedd y llyfr yn gorfod cynnwys rhywun o Gymru. Dywysys i os yw Rhys Osmond oherwydd nid yn unig i waith celfyddydol, ac mae ganddo fe waith o rhyw 2 wahanol gyfnod ar y gwrthdaro yn Mhalesteina, un yn mynd yn ôl i'r 80au, diwedd yr 80au, sydd yn Intifada, ac yna gwaith arall gyda fe oedd yn ymdrin ag Operation Castled yn Gaza, 15 mlynedd yn ôl ag hynny. Ac hefyd, wrth gwrs, mae roedd Ozzy tan yn ddiweddar yn byw yn yr un pentre a fi yn Orllewin Cymru, sef Llansteffan. Ac mae yna dipyn yn y llyfr am Llansteffan fel pentre oherwydd Ozzy ac oherwydd y ffordd bod fi yn byw yno. A dwi'n defnyddio Llansteffan mwyn dweud rhyw fath o bethau amdano i ad amdano fe, ac hefyd am y gwrthdaro yn Balesteina ei hunan, oherwydd na Ozzy hunan mewn ffyrdd sophisticated, dwi'n meddwl, wedi defnyddio ben a Llansteffan yn golygu iddo fe i ddweud pethau pwysig am y gwrthdaro yn Palesteina. So mae'n adeiladu cysylltiadau pwysig o fath rhwng o'r ymdeimlad Cymreig fel petai a rhyw brysetiad ar y gwrthdaro yna. So, fi di esbonio i ni y dewis o'r 4 yn y fan yna, a beth falle maen nhw'n cynnig bod ran narratif a drofiant y llyfr. Ond falle i gymryd cam yn o hynnyad, i rywun sydd yn dod falle o gefndir, a dyn ni'n clywed, beiryddiaeth, cymdeithaseg, cynllunio ieithyddol, pam troi at yr esthedig, pam troi at yr artistiaid yna, a chi lle, fel o'ch chi'n sôn, wedi bod mas ym Mhalesteina, wedi gwneud amryw o gyfweliadau, wedi cael digon o brofiadau am hynny i allu sgwennu llyfr ar sail profiad chi hunan. Pam y cam yma felly o fynd i'r afel gyda gwaith yr artistiaid yma? Wel, beth oedd yn ymwyddoli fi, a dwi'n meddwl bod hwn wedi dod o falle rhyw lyfr sgwennes i ar stwff Cymreig, sgwennes i rhyw lyfr ar rai activision Cymreig a Chymraeg oedd wedi bod yr carchar dros yr iaith, rai menwod a dyn yn gyda'i gilydd, ac oedd rheini wedi cynhyrchu gwaith creadigol y safon uchel iawn. Ac felly rhyw stwff celfyddydol yn y llyfr na. Ac yn o'n i'n meddwl, be oedd y bobl na wedi cyflawni oedd ffeindio ffordd o ddweud rhywbeth am gwestiwn y gwleidyddol dyrys, statws y Gymraeg yng Nghymru, sydd i ymladd dros hynny, sydd i aber hynny, sydd i ennill y brwydr fel pethau. Ac o'n wedi ffeindio ffyrdd o gyfathrebu beth oedd yn bwysig am hynny, y tu hwnt i dablu'n gwleidyddol pur fel pethau, so o'n wedi cyfathrebu hynny trwy gwaith creadigol. Ac wrth i mi droi at yn y pendraw sgwennu'r llyfr yma, o'n i'n meddwl
o'n i'n meddwl bydde fe'n fwy diddorol i fi i gael gweld be mae rhain yn trio cyflawni trwy gwaith creadigol o ran cyfathrebu be maen nhw'n feddwl yw'r broblem dron yn Palesteina, a falle be maen nhw'n feddwl yw'r ateb posibl i'r gwrthdaro yn Palesteina. Hynny yw, weithiau mae celf yn ffeindio ffordd o ddweud pethau, mae gwleidyddiaeth yn gweld yn anodd i ddweud pethau. Enghraifft, tys ni'n meddwl am allu neu anallu Cymru fel gwladwriaeth neu is-wladwriaeth i ddweud rhywbeth am Palesteina. Wel, mae'n y resymau am hynny. Hynny yw, tys ni moyn trafod y resymau gwleidyddol pur, dyw grymoedd polisi tramor ddim wedi cael ei datganoli o San Steffan i fai Caerdydd, felly does dim hawl cyfreithiol, cyfansoddiadol i Senedd Cymru ddweud unrhyw beth am Balesteina. Ond eto mae angen dweud rhywbeth, so dyma gwneud hynny. Un ffordd yn neud hynny yw trwy waith creadigol, trwy waith celfyddydol. A dwi hefyd yn meddwl bod yn bwysig i ni beidio meddwl bod hynny'n yn rhywbeth yn dweud bach, a hefyd yn neithiol ers y seithfed y Hydref, ni wedi gweld llwyth o artistiaid mewn gwahanol rannol o'r byd yn gweld yn anodd iawn i gael ei neges mas yna. Mae lot o artistod wedi dioddef yn sensoriaeth ryw fath, neu maen nhw wedi cael ei addurnosydd ac yn blaen oedd ei canslo, neu maen nhw wedi wynebu bob math o anawsterau o safbwynt cyfathrebu trwy celf. So, un o'r pethau mae'r llyfr yn ceisio atgoffa ni ohono yw cryfder gwaith creadigol a chelfyddydol dros gyfleu yr hyn sy'n bwysig yn wleidyddol. Ond am mi, nid peth anodd oedd e gweud taw pwrpas celf neu un o bwrpasau celf yw ceisio gael petai creu newid yn y byd. Hynny yw os dyn ni'n falle meddwl am dealltwriaeth fwy traddodiadol o gelf, mi alle rywun rhoi y pwyslais ar yr elfen yna o brofiad syblaen, un o'r dywediadau yn y Saesneg y dyfer, syniad yna bod e'n brofiad i'r synhwyrau, a falle nad oes gofyn bod celfyddyd yn rhywbeth gwleidyddol yn ei hanfod. Felly, os na ryw dealltwriaeth yna chi o gelfyddyd fyna sydd yn gwrthwynnu efo petai, mi'n lle anghyffredin neu newydd. Ie, mae hynny'n gwestiwn sy'n codi gob math o materion Ymhlith iawn. Ti'n gynnal syniadau bob un yn hefyd. Na, ond mae yna gwbl o bethau sydd werth i'w dweud am hynny, dwi'n meddwl. Un yw, mae pob cynnyrch celfyddydol yn rhan o'i gyd-destun gwleidyddol pwy mae'n bwriadu dweud rhywbeth gwleidyddol a'i peidio. Nid pwrpas celf o reidrwydd yw dweud rhywbeth gwleidyddol, ond efo gyd wrth ddweud rhywbeth sydd gyda goblygiadau gwleidyddol annwyl, neu wrth feddwl peidio dweud rhywbeth sydd gyda goblygiadau gwleidyddol annwyl, eto gyd, mae dweud mi peidio dweud yn weithgarwch gwleidyddol. Hynny yw, mae bod yn dawel am rhywbeth, yr un mor gwleidyddol a lleisio rhywbeth. So, dyma ni ddim bod yn naif, dwi'n meddwl, am arwylcad holl darn y gelf yn wleidyddol. Wedi dweud hynny, lle mae rhywun yn gofod bod yn y bas, mae yna anawsterau gyda chelf o ran trio perswadio pobl am fadol wleidyddol, lle dych chi ddim yn moyn i gael fy ymddangos fel propaganda. Mae'n iawn i gael fy neriad ddwy'n perswad, ond mae'n gofod bod yn ofalus i aros fel celf tra'n ceisio gwneud hynny ar yr un pryd. Iawn. A heb eisiau darlenu gormod am y llyfr a'r cynnwys sy'n dyfod, achos dyn ni'n am i'r gynulleidfa bigo lan y llyfr a darganfod iawn dros nhw hunain, ond o ran y pedwar
artist yma, dych chi'n ymgymryd â nhw, byddech chi'n gallu rhoi falle blas ar un neu ddau o agweddau ar eu gwaith nhw, oeddech chi falle yn gweld yn fwyaf perswadio neu'n fwyaf effeithiol neu'n fwyaf treuadol o safbwynt y syniad 'na o symud tuag at cymodi yn y dyfodol, neu y syniad yna o rhoi ryw fath o leini neu ryw fath o obeth i ni bod dyfodol arall yn bosib. O's 'na un neu ddau o enghreifftie sydd yn sefyll yn y côg gynnwch chi o safbwynt y pedwar artist yma? Mae'n i gyd yn dweud gwahanol bethau am Balesteina. So dyna gymethod sydd gyda ni yno. Ond wedi dweud hynny, tys ni troi at Brian Keenan yr enghraifft. Un o'r pethau sydd yn dda am Brian Keenan yw fel fi, mae'n Protestant o Ogledd Iwerddon, oedd wedi teithio i'r rhan o byd ar pasbort Wyddeleg, oedd wedi cael ei herwgipio, a wedi joddedd 4 blynedd, os na fwy o hynny. Ac wrth gwrs, un o'r pethau oedd wedi sort of atgyfnethu o'i rannau yn ystod y cyfnod na, oedd e'n deimlad o'i hunaniaeth Wyddeleg. Ac eto gyd, doedd e ddim yn ymwrthod â'i gefndor Protestannaidd yn blaen. Ac wrth gwrs, be oedd Brian Keenan yn gallu cynnig oedd, bod yn dod o'r bobl oedd fel petai wedi gwladychu y waithon, roedd e hefyd yn cydymdeimlo gyda'r bobl oedd wedi dioddef y gwladychu. Hynny yw, oedd yn gallu gweld ei hunain yn deall craidd un llwyth i uniaethu y llwyth arall, ond heb a bethu gomod o'i hunaniaeth ei hunain wrth iddo fe wneud hynny. Hynny yw, be mae Brian Keenan yn gallu cynnig yw empathy ar draws y rhaniadau gwleidyddol gyrrys. Ac yna tys ni'n troi at Ozzy Rhys Osmond. Dyw Ozzy ddim yn cynnig rhyw ddatrysiad i'r gwrthdaro yn Mhalesteina, iddo fe ymgyrchu mewn gwahanol ffyrdd yn gyhoeddus a gweithio gelf wrth iddo fe gyfleu gwahanol negeseuon am y gwrthdaro yn Palesteina, ond yn hytrach roedd Ozzy yn gredinio'r mal mewn heddwch. So heddwch oedd e. So oedd e'n credu mewn un o beth oedd gwerthoedd heddwch dros bopeth arall. Ac wrth gwrs, byddwn ni gyd yn dymuno cael gweld hynny, cyrraedd at hynny yw beth sy'n anodd. Falle bod adlewyrchu wedyn Colin McCann ychydig yn fwy ymarferol na Ozzy o ran hynny, oherwydd maen nhw'n gwneud yn blaen yn ei gwaith mewn gwahanol ffyrdd, ble maen nhw'n sefyll o ran pa drefn wleidyddol fel petai bydd yn well yn y rhan o drud. So mae Dyfrdwy Murphy yn awgrymu bydde ateb un wladwriaeth yn well. So un wladwriaeth oedd yn cynnwys Rhyddewon a'r Palesteinaidd gyda'i gilydd, a bod gan y cratiaeth un person, un bleidlais ac yn blaid, yn bodoli yn y wladwriaeth hwnnw. Lle mae Colin McCann falle yn fwy prif-ffrwd fel petai. Dwi'n sylwi bod Benjamin Netanyahu o blaid wladwriaeth, un wladwriaeth fel y trwsyd erbyn hyn, ond mae'r un math o wladwriaeth mae Dyfrdwy Murphy yn dadlau dros. O bythad mae Colin McCann wedyn yn dadlau dros ateb 2 wladwriaeth, so cydnabod bodolaeth Israel a gwladwriaeth, a wedyn cydnabod bodolaeth y gwladwriaeth Palesteinaidd hefyd. Ac wrth gwrs, un peth sydd wedi bod yn digwydd yn diweddar yw bod, wrth gwrs, Iwerddon wedi cydnabod Palesteina fel gwladwriaeth ers ychydig, a mae'r llyfr yn gorffen ar y pwynt na. Ond ers hynny, mae Ffranc wedi addo gwneud yr un peth, mae Prydain wedi awgrymu bydden nhw'n gwneud yr un peth, a Canada hefyd. Ac wrth gwrs, maen nhw'n gwneud hynny, oherwydd maen nhw'n gweld bod yr aced 2 wladwriaeth mewn perygl go iawn, a dweud wir. So dwi'n meddwl bod ni'n gobeithio os oedden nhw'n gwneud hynny, bod nhw'n mynd i amddiffyn dystanu sydd ar ôl o'r hen gytundeb gwreiddiol yr Accords also, wrth hynny, y ddawr hynny yn ffen draw. A mae'n taro fi ar y cyfan
eich bod chi yn ceisio'n feiriadol i beidio yn taro ryw fath o nodyn obeithiol o safbwynt le 'dyn ni 'di cyrraedd a lle ma' pethe'n bron yn gorfod fynd o'r pwynt yma a bod 'na raid i'r anghyffordd rywsut neu gilydd dod i ryw fath o ddiwedd. Falle wrthyn ni tynnu tuag diwedd y sgwrs, 'dyn ni'n amlwg wedi rhoi sylw i'r argylchiade, syniade, yr cynigion gan y gwahanol gweithwyr yma. Ond un peth sydd 'di taro fi hefyd yw nid yn unig falle yr hyn 'ych chi yn gallu datgelu ynghylch Mhalesteina a natur y bwydyr Abertawe, ond hefyd mae yna rwbeth, a ni 'di cyfweld hyn yn barod, o safbwynt yr hyn ma' profiad falle'n llyfr o'r fath yn ca'l arnoch chi'ch hunan, ac wrth gwrs 'dyn ni trwy ymwneud â llun a gwaith academaidd o safon yma, 'dyn ni'n ca'l ein gofodi hefyd falle i fyfyrio nôl arno ni'n hunen. Ac o ddiddordeb i fi falle, yr hyn sydd hefyd yn ca'l ei ymlygu nid yn unig ynglŷn â Mhalesteina, ond hefyd ni, y Celtiaid, y Cymru a'r Gwyddelod. A os gai, fi am ofyn, ydych chi hunan falle gyda wedi gweld hynny o fod trwy y broses yma wedi dod i adlewyrchu ymhellach ar yr hyn sydd gyda ni yn gyffredin falle, y Cymru a Gwyddelod, ond falle hefyd yr hyn sy'n wahanol o safbwynt y ffordd 'dyn ni'n ymagwebu at falle dwydydd yn gyffredinol, ond bydd yn sicir achos o'r un yna, a o bosib os yna awgrym yn hynny o beth yn yr hyn ydych chi wedi trafod ynglŷn â Ozzy, Osmond, a'i safbwynt o heddychieth, a falle yr hyn 'ych chi'n awgrymu sydd yn safbwynt o bosib fwy ymarferol, yn achos ambell un o Gwyddelod. Dwi ddim eisiau awgrymu'n rhy gryf, ond mae'n taro fi bod 'na falle rywbeth i ni ystyried yn hynny o beth. Mae'n enwedig yr hyn o wedwch chi ar y cychwyn yndyfe, ynglŷn â beth ma' Cymru'n gallu gwneud. A un o'r pethe sy'n ca'l 'i nodi yw, wel, ma'r Senedd yng Nghymru wedi datgan o blaid y syniad o wleidyddiaeth i Balesteina, ond yr hyn aneithlwyd oedd nid datganiad, ond pleidio i gofyn i Senedd San Steffan i wneud hynny. A mae'n bod i yn methu, neu efallai bod i ddim eisiau cymryd y cyfrifoldeb. Ie, y ddau beth dwi'n meddwl, hynny yw methu yn dechnegol, ond ofn y cyfrifoldeb hefyd ar ryw lefel. Wrth gwrs, mae gwleidyddiaeth cwestiwn Balesteina yn Iwerddon, ond mae'n wahanol iawn i fel mae'r cwestiwn eistedd yn hymryd yn edrych. A mae hanes cysylltiad rhwng Iwerddon a Balesteina yn fwy cymleth nag maen nhw'n ymddangos erbyn hyn. So, adeg ar ddechrau'r ugeinfed ganrif, er enghraifft, pan oedd Iwerddon yn ymwneud dros ryddid o Brydain, ac oedd grwpiau Iddewig hefyd yn ymwneud dros greu rhyw fath o wlad i Iddewon yn Mhalesteina. Oedd y Gwyfelod wedi llwyddo, so erbyn 1921 oedd Iwerddon wedi ennill rhywfaint o ryddid, ac oedd enwau fel arweinwyr y gwrthsefyll yn Iwerddon fel Michael Collins yn enwau rhyngwladol mawr, yn ymwedig ymhlith mudiadau radical gwrth imperialaeth. Prydain oedd yr ymerodraeth ar y pryd, yn amlwg. Ac oedd lot o'r mudiadau radical Iddewig gwrth imperialaeth yn Mhalesteina wedi enni hunan ar ôl ffigurau y gwrthryfel yn Iwerddon. Ac wrth gwrs, o lot o Wyddelod cenedlaetholgar iawn, fel Diarmait ei hunan, wedi treulio degawdau yn edmygu y rebelwm yn Mhalesteina am eu brwydr nhw yn erbyn yr ymerodraeth Prydeinig. Trodd pethau yn yr 1950au a'r 1960au,
wrth bod yna don newydd o wledydd yn ennill ei annibyniaeth o wahanol ymerodraethau Ewropeaidd. Ac wrth gwrs, oedd Iwerddon ennill ei brwy fel petai fel gwlad yn materion rhwngwladol. Ac wrth gwrs, roedd achos y Palesteiniad wedi codi profil yn ar y deg yn y 60au, ac yn erbyn y rhyfel yn 1967 a'r rhyfel yn 1973. Erbyn hynny, roedd Iwerddon wedi troi'n llwyr i fod o blaen y Palesteiniad. Oedd rhywfaint o hynny oherwydd wel, oedd rhywfaint o hynny oherwydd hanes y mudiad gwrth-imperialaidd ac hanes ideoleg ôl-golonyddol, ac Iwerddon yn moyn adleoli ei hunan fel gwladydd yn sil hynny. Oedd rhywfaint ohono fe hefyd yn dilyn beth oedd Iwerddon yn gweld oedd anghyfiawnder cynyddol oedd y Palesteiniad yn dioddef mewn perthynas a'r wladwriaeth Israelaidd. Dyw Cymru ddim wedi dilyn yr un llwybr a hynny o gwbl. Mae fe weld fel bod yr ymwybydydd Gymreig, y meddwl Cymreig, ynglyn â'r cwestiynau cymdeithas Palesteina yn beth llawer mwy diweddar, pethau sydd falle wedi codi ym Mhydest yn tyfaldau cyntaf ac yn y blaen. Felly dyw'r un cymlethdodau ideolegol ddim yno. Ond wedi dweud hynny, mae'r ffaith bod Iwerddon yn wladwriaeth annibynnol yn rhoi i Lywodraeth Iwerddon yn bydd mae'n llawer mwy o rhyddid os benderfynu ble mae'n mynd sefyll. Ac wrth gwrs, yn dilyn y broses heddwch a llwyddiant hynny, ar gyfer y 90au, ac yn y effaith Sinn Féin ar y wleidyddiaeth yn ned eto, mae hynny wedi bod yn offer turbocharge i deimladau dros Palesteina yn Iwerddon yn gyffredinol, oherwydd roedd Sinn Féin a'r IRA yn gweld y PLO a'r fwydr yn Palesteina yn rhan o'r un fwydr o'n yn Ngogledd Iwerddon. Ie, difyr iawn o mae yn ei di. Dwi'n fyrio ar falle yr ymwysedd sydd yn Nghymru o gymharu falle gyda Iwerddon a hynny siawns yn ymwneud gyda falle ein perthynas a'n hanes cymdeithas ni o safbwynt yr ymerodraeth Brydeinig a'r modd ni falle yng Nghymru wedi bod fwy ynghlwm gyda'r prosiect yna yn ogystal â bod wrth gwrs yn dioddef oherwydd wladwriaeth Brydeinig a'r ymerodraeth Brydeinig yn ogystal. Felly, ie, digon i gnoi cil am i Diarmait a hoffwn i ddiolch i ti am y sgwrs prynhawn yma, ond hefyd diolch i ti am gyflawni y fath waith sydd yn nodedig a fel dwi'n gweud yn hynod bwysig yn cynnig i ni ffyrdd amgen o feddwl o gwmpas sefyllfa ofnadwy o ddyrus a ffrasig hefyd wrth gwrs. Ac yn hynny o beth fi bydden ni wrth gwrs yn annog i chi yn y gynulleidfa i ystyried prynu y llyfr mae'r gael yn ymhabell y cyngor llyfrau. A gyda hynny falle o pyg, Diarmait, gen i dwi'n sgwrs i ben a diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.